Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Let's escrever. Será que tá frente? Suma na you. Uno na de Bakatem Pikin voor Katibo. Deuteronomium hoofdstuk 28 vers 32. Kom lezen en look sa garotaki. Vers 32. Dam sa ki you man Pikin, na you uma Pikin, abra na wan trafolku. This is a sana nga uno. Tewe look the people sa kana fashion chifaja tide. This is a sana nga people for kado. This is a sana nga Bakatem. Ungo I Katibo, Slavernij. Dat na Allah voor tide. En tide na day, garo etak una de chief Israël. This is a sana nga uno. Tap sipi. En we go in Katibo. Police are able to attack. Let's go more far. Ora even to give me. Dem sa ki you man Pikin, na you uma Pikin, abra na wan trafolku. Slavernij. En you ai sa luku en kan weri kusuku kusik dem da heri day langa. En you nasa abi maktina in you anu. Si uno bo abmachti. En lek telek na nga day futide uno abmachti. Wa politiek wise de may kiru. Sa touti betaki de pura isirketi na wineki. Ma de kiru ina nga system. Dat mek trayari wo longo stem. Want to stem ti ikaw man. Ma isap sa you must do. Hold the commanderi fukado en libi. That's right. Dat nasa abay bataki. En dat abos kopos awe chaki Bakatem. We tak Bakatem magado karyu Israël. In vers 40. Vers 40. You. Vers 41. You sa make man Pikin na uma Pikin. Ma you nasa abi prisiri na dem. Because dem sa go na in Katibo. Kado tak umbo go in Katibo. Aso kanam da bang Bakatem na ingi go in Katibo. Efa go in Katibo na sipi. Dat nasa script in a Bible Bakatem. Dat nasa script in a Bible you mungo man. Maar you ano mungo man. You ano paraman. You ano Alkanisi. You na Israel. That's right. Dat na a lot for you brother. Garotaki if you look in. Hoor de commandant. Police at even. In Spreuken hoofdstuk 7. Iemand kan give me officer. Thank you. Spreuken hoofdstuk 7 vers 1 en 2. Police sa garo tak about a zogenaamde Bakatem nga ingi. Huh? Ja, lees het. Da boek voor Spreuken, hoofdstuk 7, vers 2. Hoor je me commanderi en Garotak tika zogenaamde Bakatem nga ingi. Tika de mongo manja sa garotaki. hoor je me commanderi en libi. En kibri je werk, lekker de abra voor je ai. Kibri a werk voor kado, lekker abra voor je ai. Dat is a kado eteki, want look at garotak about you. Deuteronomium hoofdstuk 7 vers 6. We sorry, nana a Bible inu anu. This is not fra. This is not our love story. This is not a story for God. And we lees a Bible in a juiste context. Lees it. Da boek voor Deuteronomium hoofdstuk 7 vers 6. Because you the one Santa people in Masra you gado. Sa gado taki. Because you the one Santa people in Masra you gado. The chief mungo. The Bakatem ingi fu mungo. You know a heilig people. You know a heilig people ki gado. This are no kick. This are no joke. This is not a serious sunny. You know a heilig people. Matidina day. We will collect so sunny. Ma IUIC deta fuchara boskopu giyo. Want kara commandere profeti. Tapu gona de people for him. And so de abu fasi. So there's a garotaki. And we have come back na arutu funu. Want a Bible na urutu. A Bible na uwet. And we have come back na arutu funu. And what the commandere fukado. What they hold the word fukado. That ogi you libi. Kuli is a simple word. Give the Deuteronomium hoofdstuk 22. Want the one that kick my broko. Man was there your story. This is the vrouw who leest. Dat met de omas mafunu. First sa gado etaki. Mek verstaan, zij de in een situatie. Omdat de simpel werd fukado. We broken de wet dat die. Lees hij op Gindrap hier, officer, soldier. Da boek voor Deuteronomium hoofdstuk 22 vers 5. Want uma no musu weer crossi. Dit is de masuma crossi. Wat vrouw, no musu weer crossi. Zijn we masuma crossi. Sawa vrouw eweri, sawa man eweri. Walanga bruku.
Vrouw dan weer lange broeken. Vrouw moest nemen een mooi japon, wat lange jurk. Dat nou een kost voor een vrouw. En ze kan ook dat voor de man. Shalom Israel, this is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. En een man, no moest weer crossie, is het def voor een oma. Een man, no moest weer crossie, sa def voor een oma. Want als een man weer crossie voor een vrouw, we karaman dat was homo, we karaman dat was buller. En kan het deel naar de asandati. Kan de idee mele, in Leviticus 18, vers 22. Kom sorry dat kan het deel naar de massa ega trama. Kan het deel naar de chitiman. Kan ook toen het deel naar de vrouw zij greedy. Unu na kring ook tegen je voor asande. Wanna joke, wanna chintori we kokita. We kokita tori voor gado. Leg voor a script in a Bible. Lees het. Dat boek van Leviticus, hoofdstuk 18, vers 22. Je nosa die don naar een man, zo leg je die don naar een oma. Je nosa die don naar een man, leg van je die don naar een oma. Dat is een Bible dat ik mijn brada. Oma nengre, une got don naar een man nengre. Una vrouw ulobi, maar je trouw naar je vrouw. If man de just a bull, stop a bull libi mijn brada. If vrouw de Bring it out! stop a great libi. Want alweer tegen je kring van Asande. Want plotseling, blakkaman, en hij ingi op in Asani, dat de maar een bull, dat de maar een chichiman, dat de vrouw voor een greedy. Dat is net naar Roma, dat is net een broka. Heel gemeenschap, maar heel valk voelen. Bring it out! De zogenaamde plakkaman en ingi. Een moespoel, wat de commanderen voor gado. Als hij aan het kijk. En dat na boskop zou we chari. Ik kan de even dat we takje zo tranga. Maar gado takso. Jim Jesaja hoofdstuk 59. 58. Jim Jesaja hoofdstuk 58 vers 1. Kan we tak tranga. Maar unano wat trafasi brada. Want de zogenaamde plakkaman en ingi. Deno e arki. Deno wat tranga yeti people. Let Fakaro script in a Bible. En wat chara boskop giyo. Let Fakaro takum challenge you. Lees ik in de officer. Soldier, sorry. Dat boek van Jesaja, hoofdstuk 58, vers 1. Bari tranga, No Bible taki. bari tranga, Batranga. bari baka. Op je stem leg je wat trompetti. Opa ustele kwa trompeti. Want we met prisiri, we met pari. En nu we met pari ki kado. We opa ustele kwa trompeti. If you move like one chiti, what take it up, you know, move like one chiti man. And that's not how we can do that. One of Christendom, o ko take that ay tamara ode you day, tamara ode you yari, you fin wagi. Une deal na material. We deal na sa award for gado etaki. And gado taki hore commanderi en liber, and that's how we pray ki. One of the pastors I horu for the cake. One of the mandati, una straight to the point. Lees is have drape. Bari tranga, no ori baka. Op je stem leg je wat trompetti. En sorry me people dat ogri do. Abeba taki. En sorry me people dat ogri do. So that chief Israel. Sana de mungo manja. Sorry you ogri do. If you do ogri, we'll sorry. If you furu, stop furu. If you roof, stop roof. Dat is how I tag you. A boskopu. Want net ubelizi. You now a heilig people. A God of people. Now a heilig people. En moet dat voor wat je brada abra. In Song of Solomon. In vers 5 dat wat brada abra. Was sorry en ook je wat cheese with tori. En first ook je wat cheese tori dat ook we. Dat wat brada otek abra. En alama corona mami. Vers 5, lees die. Dat boek op hoofdlied, hoofdstuk 1, vers 5. Die blakka. Mami mooi! A Bijbel taki. Mi blakka! Mami mooi! A Bijbel taki. Mi blakka en mi mooi. You know a blakka man, you know a mooi pola. Maar hoor de commanderen voor gado. Want dat is amoro prins Parisani.
as men leading by example.